ayen yuran, ssaɛa-yagi tura i icerden lkunṭra-nsen akked terbaɛt n la JSK, yella Ben Ḥnifa, yella Ṣalḥi, llan sin les Franco-Algériens i yessenyan uɣur iruḥ Dudan, cerden les contrats-nsen akked isem-is, Cwiya-agi i d-yusan si Larebɛa Bni Musa. Yella Mass Ben Muxtar-agi, d amyurar n Tajnant, ad d-iniɣ tamsalt-is ur tefra ara 100%, ma ad d-iniɣ 70, 75%, mazal kan kra timsal timecṭaṭaḥ kan akkagi, ur kan tefru, ad yefru netta tamsalt-is i wakken ad iruḥ ad yurar s wudem unṣib di terbaɛt n la JSK. Llan tlata ifriqiyen i d-nehḍer akkenni, nnan belli wigad-agi ur zmiren ara ad ruḥen akka tura, imi aql-aɣ di Remḍan, aql-aɣ di yiwet lḥala usteɛfu, i yuran uqehmin, ruḥen akk en vacances. Donc, ula i d-ruḥen ad xedmen dagi, mi da ayen akka taggara di tedwilt-nni i nexdem asmi n lǧemɛa, donc, imyuraren-agi ur zmiren ara ad ruḥen tura di lweqt-agi, ula xedmen dagi di Tizi Uzzu, wakken ma d-ruḥen ad qqimen kan di rrif, ad ttṛaǧun kan, belli nella imyuraren-agi ad d-ruḥen, i wakken asmi ad d-ruḥen, ad d-ruḥen directement, yeɛni, qbala kan ar le stage, i wakken ad bdun aheggi-nsen, ad bdun tarbaɛt. Acuɣer tlata imyuraren i nemsefham akked Mass Meddan Asewway n terbaɛt n la JSK, nnan-d axaṭer lqanun isemmeḥ kan i wakken sin imyuraren n tmurt iberkanen i izemren ad kecmen s annar, wis tlata ad iqqim am akka ad t-neḥwiǧ, neɣ ad d-nawi yiwen imyurar n tḥakkit, yiwen di tlemmast, yiwen di tmenṭagt. Wigad-agi, akken mi uraren sin ma neḥwaǧ yiwen ar deffir, ad nessekcem win akken, xaṭer ma yella yiwen yejreḥ, tmeḥḥat-it yejreḥ neɣ yettuxeṭṭa, ad nessekcem wagi, ma yella di tlemmast kif kif, ma yella, acu kan sin kan imyuraren n tmurt-agi iberkanen i yesɛan lḥeqq i wakken ad ttekkin deg yiwet n temlilit. Wagi d ayen yeɛnan nekkni, akkagi akk yernu mazal, ad nini belli mazal kra n yimyuraren, mazal waqila, akka ɛla ḥsab uselway n terbaɛt n la JSK, mazal balak tlata neɣ rebɛa imyuraren i nezmer ad d-nernu i wakken ad fken afud ameqqran i terbaɛt n la JSK, i wakken tarbaɛt n lqadem, ncallah, ad tesɛu udem ajdid, i wakken akken ad sferḥen yakk imferrjen akk wigad iḥemmlen tarbaɛt n la JSK. Asleɣmay ara d-yasen ar terbaɛt n la JSK, ma yella d Mass Mennad akka d-nniɣ, tiwwura n terbaɛt n la JSK llint, akken i d-yenna Crif Mellal, yenna-d belli lextyar amezwaru ad iruḥ ar s arraw-is, ad iruḥ ar s arraw, ama d ayen yeɛnan asleɣmay, ama d ayen yeɛnan imyuraren, axaṭer asenfar-agi i d-newwi akkagi, iqabel, ncallah, newwi-t-id s udem unṣib, newwi-t-id i wakken sya 3 snin, 4 snin, akken i d-qqaren akk wigad ara ixeddmen la sélection, ama d Mass Yusfi, ama d Mass Muḥyusi, atan xeddmen yiwet n lxedma. Yeffeɣ-d wawal belli llan kra n yimyuraren i ifazen dagi, nnan-d belli ur ten-ttafeḍ ara yakk di ddabex uḍar di lbal n tmurt-nneɣ, d imyuraren ifazen, walakin wigad-agi ur ilaq ara ad aɣ-ffɣen afus, ilaq ad ten-nejmeɛ, ilaq ad nḥareb fell-asen, ilaq ad qqimen dagi di terbaɛt n la JSK, axaṭer d nihni ay yilin d imyuraren ijdiden ara d-ifken afud, ad d-ifken lḥaǧa tajdidt i terbaɛt n la JSK. Annect-agi irkelli, yenna-d uselway n terbaɛt n la JSK, Mass Mellal, belli nekkni aql-aɣ akken yakk nebɣa nekkni, belli kan di tiwwura, s kra n win mmi-s n la JSK i yebɣan ad d-ifk afus n lemɛawna, ad iruḥ merḥba yes-s, u yernu d wigad-agi i d imezwura ar terbaɛt n la JSK, axaṭer d nitni i yuraren, d nihni i d-ifkan afus n lemɛawna, d nihni i d-ifkan afud, d nihni i yerran la JSK deg tillas-agi. Donc, d lḥeqq i wakken ad sen-tuɣal tejmilt, ad sen-tuɣal lextyar ad yuɣal i nitni. Ferǧen terbaɛt n la JSK, acu ara sen-iniɣ, nenna-t-id u mazal ad t-id-nini, d awal i d-neqqar si zik. Nekkni ad d-nini belli ilaq ad ilin sdeffir terbaɛt-nsen. Nekk zemreɣ kan ad asen-iniɣ belli ur ttqelliqet ara, ur ken-yesseffeɣ ara leɛqel. Aseggas-agi nniɣ-t-id, qqareɣ di tedwilt iɛeddan, nniɣ-d belli aseggas-agi Mačči am leɛwam iɛeddan aseggas-agi, lmerkaṭu iḍul, atan iruḥ ɣef cehrayen, iruḥ si 1er juin alamma d 2 août, yeɛni yessaweḍ lweqt aseggas-agi, yeɣli-d Remḍan, tella la Coupe du Monde-agi, taqbuct n ddunit-agi, ad d-ilin s 15-agi d asawen, donc nesɛa lweqt. Walakin ilaq i wakken ad nefru tamsalt, ilaq ad nekfu, yeɛni, tamsalt-agi n yimyurar akked temsalt usleɣmay n terbaɛt la JSK, ilaq ad tt-nekfu i wakken ad nefk ttesriḥ i yimyurar ad ruḥen ad steɛfun ula d nehni, i wakken ad d-uɣalen i wakken ad tebdu temsalt uheggi, balak zemreɣ ad ak-d-iniɣ akka kan, ad t-id-fkeɣ kan akkagi, werɛad nemcawar, meɛna zemreɣ ad ak-d-iniɣ ad truḥ gar 25 n ccher-agi alamma d 30 n ccher-agi, ilaq tarbaɛt la JSK ad tebdu aheggi-ines, i wakken ad tili tewjed i useggas i d-iteddun, ncallah. Ad asen-iniɣ i yimferǧen n terbaɛt la JSK, ur ttqelliqet ara, ṣebret ciṭṭaḥ, rnu ṣebret ciṭṭaḥ, ad d-iban kullec, lumuṛ akk ad d-banen. Ncallah, tarbaɛt-agi ara d-yasen ad ken-tessefreḥ, ur ttqelliqet ara, afus deg ufus, ncallah ad neffeɣ, ncallah lmerɣub-nneɣ ad neffeɣ war zmir ad neffeɣ. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.